mòngpà mvrà vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèní Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 15 ciq kèní 20 ciq vdùng Vkàngpè Yesu dvkv́mkà mòngkà taqkèní vrashì nø nònggùn zí mvyǿe. Vkàngpè Yesu shø̀n we taq namaq nø móng døngtáng svng èdìnøng nø svngbv̀n dvcì í dv́ngte svng dvbùshv̀ng mòngkà dèshvng bǿnøng wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq gø̀nshaq chutchv́ng we jejú vtoshì lúnlv́m wa we taq tiq taq Adam nvng Ewa nií vlé yà ngà we shìwvt mvrà dongjø̀m kèní lutshì lúnlv́m rvt nv̀mlat tiq taq dvchan dvshér we tìløp sakramentu jejú gø̀mla lòng svng kvmshì ràe. Vtoshì taqsórí Gvray svng dvkv́mkàrì svng dvtut cv́n dvgøm lúnlv́m dang shvdǿme. Vní taq Gvray kaq kv́m vsvng rìí Gvray svngò vmíng vkv́ng talen jejú gø̀mpaq svng vtoshì lú nòe. Angmaqí nø ang bø̀ng kèní za vsvng rì mvdv̀mø warhapshì sórí vjú røt nò kvt neí mvyv́ngshì we záyv̀ng dvjv́ng rì dvløt gvzv̀m we mvmv́ng cáng rì shvngbe svng dvshér lú nòe. Pvlacè jórnònggùn kùngà vzv̀m rì vtoshì lú nò nø dalv́m gø̀mla rì svng gø dvtan lú ngòe wa Vkàngpè Yesuí dvkv́m yà ngì dang svng yv́ng lúnshìe, tá lú nìe. Yadang nø Gvray svng dvzømshúrìò talen kv́mnøt kaq svng gø vpǿ shvring taqsórí angdè gø tiqdvtv̀ng kv́mnøt nònggùng kùngà lushì nø Gvray svng nvng vzǿm lúnlv́m shvkse wáshì lúnlv́m shvdǿm we dvkv́m we mòngkà íe. Vshø̀m taq Vkàngpè Yesu Kristu nø coqcv́nrì angmaq mvdv̀mø mòngzø̀l long zíò we nøt shvlø̀mkà lvpkà dvkv́mkàrì svng kà shø̀n dá ngí angmaq ne yv́ng kèní ni muqlàng taqlap svng tv̀m vbun bǿà Vpè Gvray svngò vbv̀ngpà yv́ngø rúngá mì wae. Wewa mvtaq coqcv́nrìí talen tvlē we gø̀mpaq vtoshì lún bǿà dø tiqdvchá tiqdvshaqí vsvng bv̀n dvcìí dv́ngte svng di nø Gvray dvbùshv̀ng mòngkà svng dvsha ngòe. Yadang nø Gvray svng móngdàn vháng vlúnlv́m nvng tv́n dvgá ni Gvray svng í røt ra dvgvp shvrv́n màjølv́m dvciq lvpat gønshaq lúnlv́m Gvray dvkv́mkàrì svng cv́n dvgøm nø Gvray kaq dvbú dvzv́r we chutchv́ng we bv̀nlì svng tvnùng nø shvkse wáshì we dang íe. Vrá nø coqcv́nrì angmaqò kv́mnøt kèní Gvray móngdàn svng yv́ng lú nò we mvdv̀m Vpè Gvray svng nvng Vkàngpè Yesu Kristuò vhøm nø dvbù nøtshø̀m lú nò we pvlàcè kùngà vzv̀m lú nò we dang gø íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng gø Gvrayí nø ang móngdàn dvshel lúnlv́m ègoìe. Vkàngpè Yesuò shvngø̀mré vmíng vkv́ng talen vtoshì lú nò we coqcv́nrìò kv́mnøt taq nøngmaq gø shvráshì nø cv́n dvgøm taqsórí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì laq lú nì wvng dvshat sórí nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe svng pàmvrá.